Үтүө күнүнэн, күндү күйээр ситиминэн көрөөччүлэр, эһиги Тускул оҕо киинин иһинэн үлэлиир Идэ дойдутугар диэн биэриини көрөҕүт. Мин аатым Умсура Алексеева. Күндүттэн күндүнү, кэрэттэн кэрэни, күөх сирэм сир күнүн көрдөрбүт күндү эбээлэрбитин, ийэлэрбитин уонна мааны чэгиэн кыргыттары кэлэн иһэр сааскы маннайгы кэрэ аҥардар бырааһынньыкпытынан итиитик-истинник эҕэрдэлиибин! Сааскы сандал сааһы көрсө бүгүн биһиги студиябытыгар улууспут биир бастыҥ урбаанньыт кэрэ куолара дьоҥҥо-сэргэҕэ кэрэни үтүөнү бэлэхтии сылдьар У Васитомы диэн кэрэ буолуу студиятын хаһаайката Васитома Васильевна Васильева уонна кондитерскай хаһаайката Сусанна Андреевна Николаева ыалдьыттыы кэллилэр. Аһаҕас кэпсэтиигэ кыттыһыҥ диэн ыҥырабыт, эбэтэр 8 994 119 79 47 WhatsApp нүөмэринэн ыйытыаххытын сөп. Баһаалыста, бэйэҕит тускутунан кылгастык билиһиннэриэххит дуо? Мин Николаева Сусанна Андреевна диэммин. Үөһээ Бүлүүгэ манна Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээхпин, кэргэннээхпин, икки кыыс оҕолоохпун, улаханым студентка, кырам төрдүс кылааска үөрэнэр. Уонна бэйэм дьарыгырарым диэн торт оҥоробун кондитерскай. Кондитерскай диэн буолар. Мин Васильева Васитова Васильевна диэммин, кэргэннээхпин, үс оҕолоохпун, урбаанньыт буолабын уонна кыра студиялаахпын. Парикмахерскай, маникюрнай, макияж игин оҥоробун. Эһиги тоҕо бу идэни талбыккытый уонна ханна үөрэммиккитий? Ой, ханна тоҕо талбыппыный диэн. Бу идэни хаамай оҕордохпуттан ыстыыбын. Онно туох оҕордохпуттан ыстыыбын уонна ийэм подругата үөрэппитэ миигин астыырга. Ол аатым барахатара эбии хаччынаады буолар курдук этэ ол иһин дьиэбэр олорооруммун хаалаабытым улахан кыыспын төрөөн баран толкуйдум Оҕото биир быһа буолбут эбит Тордунан дьарыктаммытым. Мин 2008 сылга бүтэрбитим, 2007 сылга куоракка парикмахерскайга киирбитим. Ол оччолорго боростуой испыту диэн этэ. Аны биир сыллааҕы үөрэнэммин, кыһыл дипломунан бүтэрэммин универсал буолбутум. Аны 2008 сылга үөһэ билиэтэрэммин уже үлэлии сылдьабын. Итого 14 сыл буолбутум. Бастаан бэйэ дьыалатын тэринэргэ хайдах саҕалаабыккытый? Ким эһиэхэ идея укпутай? Вот идея угааһын диэн буолбатах буолтун. Үлэ суох этэ, инди курдук. Скорее баҕаһана. Аха, баҕаһана. Сөбүлүүр идэбит. Васитома Васильевна, эн клиеннаргар туох өҥөнү оҥороҕун? Мин биһиэхэ, миэхэ кэллэхтэринэ, холобура, баттах кырыйабын, баттах кырааскалыыбын, тыҥырах оҥоробун, мероприятиелар, бырааһынньыктар буоллахтарына макияж оҥоробун, прическа оҥоробун, кыламан кыратык оҥорооччубун гынан баран наһаа билээбиппин аны. Онтон бэйэҥ ордук ханнык процедураны оҥороргун сөбүлүүгүн? Мин наһаа сөбүлүүрүм дьорук баттах киэнэтэ так наһаа биир өҥөннөн сырыттаххына киһи надоел буолар курдук этэ ол иһин разновидноһын элбэтиннэрэн биэрбитим ол иһин кыра эрдэхпиттэн тыҥырах оҥорорбун сөбүлүүбүн уопсайынан Сусанна Андреевна, олус кыраһыабай туортары оҥороҕун. Хантан, хайдах идеяны ылаҕын? Идеяны дьоннор бэйэлэрэ обычно булан биэрэллэр миэхэ маннык туох наада туох бэйэлэрэ уонна маннык киэргэтэбит дииллэр манныгы баҕарабыт дииллэр оннук ыламмыт киэргэтэбит А так муза үллээтэхпит аайы тахсан иһэр буоллаҕа дии. Талбыт идэҕитинэн идэҕитин сөбүлүүгүт дуо? Сөбүлээн. Смысл жизни. Эһиги идэҕитинэн баһылыыр ыарахан дуо? Атын чэпчэки профессия диэн буох буолла дии барыта иһин биир ыарахаттар бааллар, но ону тулуйар тулуйуохха наада. Үлэҕитигэр туох ыарахаттары көрсөҕүтүй? Туох ыарахаттары диэ? Атын улахан Киһи араас буолар. Мин өттүбүттэн эйиэхэ да оннук буолуо. Оннук Киһи араас буолар. Онон каждому не угодишь. Это иһин биир биһи профессиябыт иһин биир киһиэхэ барытыгар кини баҕа санаатынан оҥоро сатыыбыт буолаа дии. Ол иһин кини киһинэн холобура дьоҥҥо били үчүгэйи оҥоро сатыыбыт бу биһи. Онно ол эттэ этиэхпин баҕарабын. Мин элбэх мастер-класстарга үөрэнэбин сыл аайы бараммын үөрэнэн кэлэбин. Атын саҥа вкустары, саҥа торттары, саҥа көрүҥнэри. Аны кэлэбин манна Үөһээ Бүлүүгэ дьоммун дьэ үөрдээрибин саҥа новые вкусы, индии диибин маннык ассортибар иин кыбытан хайыбын. Ону биһи сахалар вкусовой туохпут атын быһыылаах. Тоҕо вишнялаатын, тоҕо клубникалаатын, тоҕо ити араас тугуй ити иин диэбит курдук уже өйдөөбөттөр. Ол иһин били киһини тэҥҥэ маннык вдохновляйдаабат курдук буолаллар. Поддержкалаабаттар. Ол өттүтэ наһаа куһаҕан киһиэхэ, творческай киһиэхэ. Наоборот, кинилэр хаҥастан хаҥаны, үчүгэйтэн үчүгэйи хакастан иэхтээхтэр бу. Именно биир бисквит, биир медовай буолбакка. Хаҥа туох кэллэҕинэ аһа били хайыыллар эбит. Атын Соһуйаллар. Соһуйаллар, аха. Скорее соһуйаллар. Мин өттүбэр эмэ бар. Баар бу именно хайдах киһиэхэ особенно баар. Бу идэҕит айар дьоҕургутун арыйар дуо? Арыйан бэрэ буллаа. Тумус туттар маастардаахыт дуо? Миэхэ тумус туттарым буоллаҕына ким Харчана Иванова диэн куоракка билигин олорор. Наһаа үчүгэй кондитер, наһаа үчүгэй талааннаах баай чүчэ кинини мин кини үлэлэриттэн астынабын. Уонна өссө кинини 2018 сыллаахха мастер-класска маны үөһээ Бүлүү ыҥырбытым. Имбирные пряники уонна вафельные цветы диэн туохха үөһээ Бүлүү бэйэм кондитерскайбар. Олох икки күннээх хонноро сатаарба мастер-класс ыыппытым. Дьон бэйэтэ кэлбитэ. То, конечно, сорохтор как всегда ыҥыраабыттара, но били кинини ол мин эрэ сү хайаҕат буоллаҕым дии. Атын били тортуур кыргыттар эмиэ олох сөбүлүүллэр эбит этэ. Ол именно кинини сөбүлүүр дьоннор кэлбиттэрэ. Мин бастаан Үөһээ Бүлүүгэ кэлэммин үлэлиирбэр Майя Ушницкая диэнтэн үлэбит буолуо. Үөһээ Бүлүүбүт киэн туттар парикмахер этэ. Оннук буолла Кини хайаатаҕас. Ону кини мин учууталым курдук сылдьыбыта. Мин кинини кытта этэҥҥэ иһин оннук үлэлээбитим. Инньэ гынан кини даҕаны үөрэппитэ, мин кинини той били туох этэ мастер курдук этэ. Курдук айан көрөбүн уонна убастыыбын. Сусанна Андреевна, араас аһымал акцияларга кыттаҕыт, ол туһунан кылгастык билиһиннэр эрэ. Ой, аһымал акция диэн аан бастакы мин бэйэм түмсүүлээхпин. Үөһээ Бүлүү тартафеялара диэн. Онно бу билигин самозанятай тортуур кыргыттар ол группабар бааллар. Олорбун кытары аан бастакы аһымал акциябыт буола туох этэ Герой ийэлэргэ диэн торт хайаабыт оҥорбуппут. Үс улахан торду босхо ыалдьыттарга биэртэлээбиппит уонна биир тортарын туох герой ийэлэргэ биэрбиппит. Наһаа үчүгэй аан бастаан хайыппытын, онтон уже били бэйэлэрэ дьон туохтара эрийэр буолбуттара биһиэхэ маннык акция кыттаҕыт Ата бэйэм түөлбэм дьонноругар туохтар элбэх оҕолоох ыал ийэлэригэр бэйэм маннык ааппыттан биэс оҕолоохтон элбэхтэргэ игин диэммин ийэ күнүгэр диэн маннык торт бэлэх уунабын уонна кырдьаҕастарбар именно түөлбэм эрэ өттүтүн билиилээх түөлбэтигэр олоробун онно кырдьаҕастарбар игин күндүлээччибин. Вот бу бүтэһик акциябыт бу 23 февраля эмиэ ол түмсүүм кыргыттарын кытары соҕотох аҕаларга аһымал акция ыыппыт. Васитона Васильевна, доруобай уонна кыраһыабай баттахтаныан баҕалаах кыргыттарга тугу сөбүлүөҥ этэй? Билиҥҥи үйэҕэ билигин уопсайынан муодаҕа киирдэ естественность диэн Уопсайынан киһи макияһа даҕаны аҕыйах буола буолуон наада билиҥҥи үйэҕэ. Манна баттахтара манна натуральнай өҥнөрүнэн игин диэбит курдук краската буолла. Дьиҥинэн билигин натуральнай уһун баттах эмиэ муода, это урут-уруккаттан уһун баттах үчүгэй буолар дии. Ухода буоллаҕына киһи Холобура, мааска арааһа, арыы игин, туох масло для волос, уходовай туохтарын элбэхтэр. Үүннэриэххин баҕарар буоллаххына, үлэйэ тэбэнэ бааллар. Киһи хайдах баттахтааххыный, ол же тиибинэн талаҥҥын, бэйэҥ мааскаланаҕын, бальзам, шампунь арааһа барыта баар. Онтон Сусанна Андреевна хайдах закааһы ордук оҥороргун сөбүлүүгүнүй уонна өйгөр хатанан хаалбыт заказтааххын дуо? Ой, өйбөр хатанан хаалбытым диэн улахан улахан маннык тортары оҥорооччубун. А так аан бастакы ол тортпун өйдүүбүн. Үс этээстээх свадебнай торт этэ. Ону тортаабытым түөрт үс түөрт иинэр буолбут этэ. Оҕом кыра, Ата ол кимнээх байбалаабыттарын өйдөөбөппүн, но ол тукайбын олох кыһалла-кыһаллабын кубалаах игин оҥорбутум. Олоххор саамай дьикти ураты туорду көрбүтүҥ дуо? Көрөн буоллаа дии. Ото ол Харчана Иванова киһи торта дии санаабатах тортара туох Ол живой аһа тыыннаах наһаа үчүгэйдик оҥорор олох. Кинини кини тортарын олох эрдии көрөбүн. Эһиги ханнык үлэҕитинэн ордук киэн туттаҕытый? Киэн туттар диэн бу аһымал акция кыттарбыт оттон үчүгэй быһыылаах. Ата бэйэм оҥорбуппунан ыарахан соҕус балаҕан торт баар этэ. Уонна 3D тортар массыыналар игин оҥорооччубун. Уонна олоҥхо тордун оҥорооччубутум. Балаҕаннаах, били кэргэлээх Хата интириэһинэй хакастары билибин. Онно астына астына оҥоробун. Мин конкурска кыттыбыт прическаларым онтуларым өйдөнөн хаалбыттар Хаһаанытай 2015-кэ 2015-кэ куоракка бастакы күрэхпэр кытта сылдьыбытым, онно бастакы туохпун долгуйан оҥорбутум. Ой, вечерняя уонна дневной. Наһаа кутталлаах этэ уонна мужской стрижка диэн баар этэ. Ой, онно оһуордуур эбиккин, аны мужской стрижканы улаханнык билбэппин, хатаабаппытын кырыйабын просто обычный, только били оһуордаан, хайаан мин кырыйыахтаах этим, аны оһуордаан бөҕө буолбутум уһун хас эрэ чаас биэрбиттэрэ короче. Оһуордаан бүппүтүн кэннэ комиссия кэлэн баран көрөн баран Хахалыы унтуу оһуорун курдук диэбиттэр. Лина Хаддар мужское вообще сөбүлээбиппин. Онно ол үчүгэй вечерний прическа оҥорбутум уонна 16 сылга конкурска манна эмэ предпринимательство күнүгэ э аһа күнү буолбута хайын ыһыах буолбута. Онно кыттыбытым. Онно огонь оҥорбутум. Кыз биир кыз баттаҕыттан бэйэм кырааскалаабытым кыһыл гына. Хараҥаттан сырдаан тахсар гына уонна туруоран маннык үчүгэй баай өрүс үрдүгэр уот курдук умайа сылдьар курдук оҥорбут. Онно наһаа билэбин. Мастер-класс ыытаҕыт дуо? Мастер-класс ото урут ыытар этим билгилээн индивидуальный кэлэннэр ыытааччылар. Онтон билигин уох улахан айаҕыппын оҥорбоппун. Мин буоллаҕына туох обучение хайыахтаахпын парикмахер киэнин мантан хаас холобура биирдии ыйга игин ускоренный вариант икки нэдиэлэ игин буолан сөп холобура парикмахер универсал буолаллар биир ыйга үөрэннэхтэринэ уонна если базовый курстаах буоллахтарына кинилэр холобура икки нэдиэлэ ыланнар эмиэ уже универсал буолаллар холобура тугу сатаабаттарын ыыталлар бу Уонна маникюр баар, маникюрга үөрэниэхтэрин сөп, холобура икки күннээх буолар. Бастакытыгар бастакы күн эмиэ базовай туоҕа буолар, онтон иккис күнүгэр уже работа с клиентом буолар. Инньэ гынан уже бу мантан хаас холобура үөрэхтэр арыллыахтаахтар. Сусанна Андреевна, аан бастакы торткун хас сааскар уонна кимиэхэ анаан оҥорбуккунуй? Ой, аан бастакы тортпун оскуолаҕа сылдьан оҥордоҕум дии. Быраатым төрөөбүт күнүгэр. Саҥа дьылга уонна быраатым төрөөбүт күнүгэр киилээн хайаан аан бастаан оҥоро оскуолаҕа сылдьан. Васитома Васильевна, бастакы моделлэрин ким этэй, ким баттаҕын көрөөҥҥүн илиигин үөрэппиккиний? Хаһыс кылааска эбитэ буолуо? Оччо улахан кылааска ыйаабын. Онус 11 кылааска буолуохтаах. Эдьиийим эдьиийбин кытта бииргэ үөрэммитим. Биир улахан эдьиийдээхпин. Бугулова Иваниза диэн олоҥхо артыыската. Ол кыыһы ол кыыһы кырыйабыт. Кэм маннык гынан кырый бэйэҥ билэҕин хайдах кырыйаргын диэн олорон биэрээччи. Инньэ гынан кинини хайдах баар дьаалааччы. Аны ашый буолааччы. Онтон эрэ биирдэ краскалыгын да диэтэ. Аны давай боруобалаан көрүөххэ диибин. Хаатып барытыгар хайан шахматнай гына Шахматный доска барбыт да. Оруобунан оннук маннык. Үчүгэй баайдык ыппырастык хатаммыта. Кыыс достойно садьырбыт тоже. Онтугайбынан диирин. Оҕо сылдьан туох буолуоххутун баҕарар этигитий? Оо, оҕо сылдьан диэ. Мин туох этим, туох диир рестораннаах буолуохпун баҕарар этим, маҕаһыыннаах буолуохпун баҕарар этим. Вообще кыра эрдэхпиттэн олох бизнеска. Мечта. Да, мечта. Куруук хаччылаах аччахпын баҕарааччыбын. А так этим балерина, мечта, быраас, иинтэн суох. Хаһан да оннук буолуохпун баҕарбат этим. Меня кыраһадьаммын ас астырбын эмиэ билигин. Инньэ повар киинигэр барыахпын баҕарааччыбын или стилист киинигэр барыахпын баҕарааччыбын. Оттон иһин баҕабытыгар иһин арыый сэммитик туһалаахчы. Эһиги дьиэ кэргэҥҥитигэр туйаххытын хатарааччылар бааллар дуо? Миэхэ семейный бизнес курдук буолааччы. Кэргэним хатыыр тортуур, улахан кыыһым тортуур, кыра кыыһым тортуур. Ону били үлэһиттэрим иһин хоппуолахтарына биһи онно төрдөөн тиийэммит. Барытын оҥоро Бары хатыыллар. Бары кыттыгастаахпыт. Оны бары интириэстээхпит. Биһи кыыспыт улахан улахан оҕобут кыыс инньэ гынан били быйыл тохсус класс ол кини холобура кыра эрдэҕиттэн эмиэ интириэһиргиир этэ кыра сылдьаарын бастаан мин маама курдук парикмахер буолабын диир этэ онтон билигин ой маама наһаа үлэлээх эбит эн курдук күнү быһа турбаппын диир ол иһин уже парикмахер буолбаппын маама диир билигин полиция буолабын диир полиция үлэлээҕэ буолуо оттон Иһин биир барыта үлэ аата барытын үлэлээн үлэлиир буоттан. Ол иһин билигин атаак оҥорор, тыҥырах оҥорор, кыламан оҥорбот, наһаа үчүгэй бэйэтин краскаланар. Это зато билигин кини мин манныкы үлэлиир буоламмын кини бэйэтин ухаживать дииргэ хаатар хатыыр. Оннооҕор хатын улахан чүөчэтин хатаабаттар. Хас түргэнник. Эһиги курдук кондитер уонна парикмахер буолуон баҕалаах оҕолорго тугу сүбэлиэ этигитий? Ой, главное, мечтайте, дерзайте, уонна терпение. Чэ, самое главное терпение иһин биир тулуурдаах буоллаххына ситиһэҕин барытын иһин биир. Гынан баран творческай киһиэхэ элбэх фантазия бар, надо. Киһи фантазиятын өссө сайыннаран иһиэхтээх. Өссө төгүл сандал саас кэлбитинэн эҕэрдэлиибин. Бүгүҥҥү ыалдьыппытыгар Сусанна Андреевнаҕа уонна Васитома Васильевнаҕа махтал буоллун. Баҕарабын күөх халлааны, эйэлээх олоҕу, кытаанах доруобуйаны, дьолу-соргуну. Ийэ баар буолан оҕо баар, ийэ баар буолан эйэ баар, ийэ баар буолан сир үрдүнэн дьол ырыата бучугдаарар. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Спасибо.